gwell fydde coginio. Grason melys poeth a cheisio defnyddio peiriant coffi cappuccino. Ond dwi dal ddim yn ei ddeall e. Rhaid i mi wella. Dwi'n gorfod gwylio'r delweddau ac ymarfer fy sgiliau. Felly ystyriwch yr ysbrydol, mynwch y gwirioneddol, pwerus yr esysol daioni sy'n wir. Gwrthodwch y golynion trwch at yr ddor sy'n llawn trigaredd a gras a'r bechaduriaid trwy ei fab Iehwsian. Diolch iddo, plygwch ar eich gliniau, anhywyllwch ei groes a daw goleuni ni ynghyd â chalon newydd trwy nerth yr ysbryd glân. Gyfynnwch am fyddiant, fe gewch chi ei foli mewn can. Ond dwi ddim yn ei ddeall e, rhaid i mi wella. Dwi'n gorfod gwylio delweddau ac ymarfer fy sgiliau, ymarfer fy ffydd ac ymddiried yn ddo, ac ymddiried yn ddo. Dyw y goruchaf, dyw y goruchaf. Fy llygyd, fy nglistiau, fy ffroenau, fy croissant, cappuccino. Dwi ddim yn ei ddeall e, ond mae rhaid i mi geisio. Dwi ddim yn ei ddeall e, ond dwi'n mynd i geisio.